Christian Nökkvi sem 18 ára og á mála hjá Ajax í Hollandi skoraði fyrsta mark leiksins eftir stundar fjórðung og íslenska liðið komið yfir 1-0. Hann var langt frá því hættur að láta til sín taka og þegar skammt var eftir að fyrir hálfleik lagði hann upp mark fyrir Kristall Mána Ingason sem kom íslenska liðin í góða stöðu 2-0. Gestirnir frá Hvítárúslandi lögðu ekki árar í bát og náðu að minka muninn með marki frá Kirill Sinovits 2-1. Téður Kristján Nökkvi lagði upp öðru sinni 8 mínútu fyrir leikslok þegar Viktor Örlygur Andrason skoraði og tryggði íslenska liðinu 3-1 sigur. Ísland þarf að vinna Gíbúr í loka umferðinu á laugardag og treysta á að Portugal vinni Grikkland til að ná öðru sæti í riðlinum og komast í umspil sæti í lokakeppni Evrópumótsins.